Syalom ma banta ganupan inang. Puji Tuhan, boi ope hita pajumpah ibagas ibadah PA Inang GKPS Bekasi secara online na pa-10-halihon. Sipartugas banta sadarion ai ma, siboban doding Inang Sintua Kamaria boru Purba, siboan tonggo syafaat ai ma Inang Syamas Kordina boru Sinaga, parambilanta sadarion ai ma Bapak Pandita Jonedi Saragih. Natsni ibuat humbani Ulangan 6 ayat 1 das hubani 8. Temani mengasihi Tuhan dan sesama. Selamat maribadah PA ma banta haganupan. Tuhan Yesus mamasu-masu hita. Amen. Syalom ma banta inang haganupan, paima ipukah hita kebaktianta, ase bere hanami panorang na laho marsaat teduh. Saat teduh ipulai. Amin. Puji hita Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 9 ayat 1, 2 pakon 3. Tuhan Naibata, sai parorot Ham, daging pakon tonduy nami, in ma na pinindo nami, sai pajorgit Ham ganup hanai on. Jesus, Ham do tung Raja na bujur, Ham paluah tonduy nami, humbani pardousaon nami, pasu Ham tongtong ganup hanai on. Sai papansing Ham, janah rajai Ham, Ham ale Tonduy Napansing, uhur nai gabe na pansing bani hata-Mu, songon nidokmu. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na marianan i nagori atas. Tarima kasih ampa puji-pujian sombah nami hu Bamu Tuhan, bani bod ni ari on, ija hanami boi marhasadaon Bapa, mandihuti PA nami na sahali saminggu, ari Kamis Tuhan. Age pe hanami mandihuti ibagas rumah nami masing-masing, tapi porsaya do hanami Tonduy-Mu do na mangajari hanami Bapa, ase boi hanami mamuji Ham, manombah Ham ibagas goluh nami. Tarima kasih ma Tuhan hubani haganupan dear ni layak-Mu hubaen nami Bapa, ase ibagas na jorgit hanami, boi hanami Tuhan mandihuti PA nami na sahali saminggu. Tuhan, tongkin nari, na laho tangaron nami ma ambilan-Mu Tuhan, sai marpasu-pasu Ham Tuhan hubani Bapak Pandita nami, ase marhiteihon ni hata in, boi mandapot gogoh hanami Bapa, ibagas goluh nami, na ibagas pandemi na masa sonari on. Tuhan, ondos hu Bamu ma kebaktian PA nami on Tuhan, humbani mungkahni, partongahan, ronsi ujungni. Tarima kasih ma hu Bamu Tuhan, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, padas hanami tonggo elek-elek nami. Amen. Paima ijalo hita ambilan humbani juak-juakni, puji hita Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 240, ayat 1 tambah ayat 2. Jahowa pangajamankin, pangapobai uhurhu, na patorangkon Naibatangku, titah ni harosuhku. Ai hatondulan na botul do Ham, o Naibatangku, ai Ham do na tongtong bujur mambahen hagoluhanku. Ham na gogoh sai saud do sinitah-Mu, o Tuhan, torsa do haganupan. Shalom, paima itangar hita hata ni Naibata, paunduk hita uhurta, marsada ma hita bagas tonggo. Tarima kasih Tuhan bani idop pakon holong ni atei-Mu na mangkasomani goluh nami. Mambahen boi hanami sadari on mangulaki use penelahan Alkitab Wanita Kuria-Mu GKPS Resort Bekasi. Masirsir hanami haganupan, marsahap ma Ham. Ase benar-benar hata-Mu in, na gabe rigapan panondang hagoluhan bani haganup halak na porsaya. Ibagas Kristus Jesus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Shalom, aha kabar nasiam? Iarapkon hita, totap hita ibagas na semangat laho mandompakkon hari-hari ni goluhta siganup ari. Hujahahon hata ni Naibata, ai ma na tarsurat bani 5 Musa bindu 6 ayat 1 das hubani ayat 8. On ma na gabe bahan penelahan Alkitabta sadari on. Sonon ma ihatahon ijai. Holong bani Naibata do indung ni sagala hapintoron. Tapi on do tonah aturan pakon uhum na tinonahkon ni Jahowa Naibata nasiam in bangku, sipodahonkonku bani nasiam, ase horjahon nasiam ma in, i tanoh sisolukon nasiam ai, dob mandipar nasiam hujai, ase marhabiaran ma ham bani Jahowa Naibatamu, anjaha iramotkon ham ganup aturanni pakon tonahni, sagala na dob hutonahkon bamu, ham pakon anakmu, age pahompumu, sadokah ham manggoluh ase lambin ganjang umurmu. Antong tangihon ma alo Israel, anjaha haporluhon ma mangkorjahon in, ase marhasonangan ham, anjaha lambin buei tumang nasiam, songon na dob pinarbagah ni Jahowa Naibata ni ompungmu bamu, i tanoh haworon ni dadih pakon manisan ni huramah. Tangihon ma alo Israel, anggo Jahowa Naibata in, sadasi do Jahowa, anjaha maningon haholonganmu do Jahowa Naibatamu, humbani sagala uhurmu, pakon humbani sagala tonduymu, pakon humbani sagala gogohmu. Maningon parimbagaskonon nasiam do ganup hata on, sagala na dob hutonahkon bamu sadari on. Anjaha maningon gogohonmu do mangajarhon in hubani anakmu, anjaha sahapkononmu do in, sanggah hundul-hundul ham ibagas rumahmu, barang sanggah i pardalanan ham, barang sanggah laho modom ham, barang dob puho ham, anjaha maningon sangkutonmu do in bahen partinandaan i atas tanganmu, anjaha bahen pardingatan i holang-holang ni matamu. Ai ma dasni. Shalom. Wanita Kuria GKPS Resort Bekasi. Bani satorap on penelahan Alkitabta mengambil tema mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama. Tentunya kita tahu bersama, ketika kita mengasihi Tuhan, wujud nyata yang harus kita lakukan supaya kasih yang kita berikan kepada Tuhan harus dinyatakan juga kepada sesama kita. Kalau di tengah-tengah bangsa Israel ada istilah Shema, dengarkanlah. Itu selalu diikuti lakukanlah. Artinya apa yang didengarkan? Firman Tuhan. Apa yang dilakukan? firman Tuhan dalam kehidupan sehari-hari. Sehingga sering disebut Shema selalu diikuti dengan mengasihi. Hita ganupan tarlobih ma i tongah-tongah ni pargoluhanta, buei tumang na ihaporluhon hita tene. Secara teori, secara pengetahuan, bahat do na ibotoh hita. Banyak yang kita pahami. Tapi das hunsi ai bani pandalanhonon, pangkorjahon, gati lang tardalankon, lang tarhorjahon aha na binotoh, aha na iarusi hita ai. Ijon ma sering alpa hita mandalankon anggo aturan ni halak Jahudi ai, haholongi ma Naibatamu humbani bois ni gogoh, humbani bois ni uhurmu, dob hunsi ai haholongi ma hasomanmu doskon dirimu sandiri. Hita ganupan, tarlobih ma i nasiam wanita kuria GKPS Resort Bekasi. Anggo mangihutkon sejarah, 40 tahun bangsa Israel i pardalanan manuju tanoh bagah-bagah ai. Tontu domma buei parentah, domma buei aturan na iberehkon Musa sanggah bani pardalanan ai. Kunci kesuksesan, kunci keberhasilan ni sidea sasintongni ketika mereka taat, mengerjakan, melakukan apa yang diperintahkan oleh Tuhan lewat Musa. Tapi aha na terjadi? Lang totap sidea setia. Bahkan sering do sidea marbalik hubani hata atap pe holong ni Naibata. Sehingga terkenal do bangsa Israel on dengan hahengkenganni, dengan ketegartengkukanni. Ai do ase anggo mangihutkon sejarah i tongah-tongah ni pardalanan ni bangsa Israel, na borhat hun tanoh Masir, lang piga das hu tanoh Kanaan. Halani buei gok sidea mandalankon hagedukon atap pe hajahaton, dalam arti lang mandalankon kesetiaan humbani parentah ni Naibata. Domu hubani ambilanta on, sidea domma i pintu gerbang laho mamasuki tanoh bagah-bagah ai. Tongkin nari masukon ni sidea ma ai. Maka diingatkan kembali, diulangi kembali oleh Musa sonaha pambahenan ni Naibata na banggal, sonaha horja ni Naibata i tongah-tongah ni bangsa Israel. Ase ulang ilupahon sidea ai, ulang itadingkon sidea ai, dob hunsi imasuki sidea tanoh bagah-bagah, tanoh Kanaan ai. Hubanta haganupan, i tongah-tongah ni pardalanan ni bangsa Israel, bahat do sidea manjumpahkon, katakan, bagei-bagei ni na masa, bagei-bagei ni sitaronon, sasintongni ini adalah merupakan penggodokan, penggemblengan bani sidea. Tetapi ketika mereka mencoba mengatasinya dengan apa yang mereka pikirkan dan juga pengalaman-pengalaman masa lalu mereka semenjak di Mesir, apa yang terjadi? Nyatanya mereka akan semakin kacau. Nyatanya mereka akan semakin mengalami kesulitan yang semakin mendalam. Nah, hubanta haganupan, sasintongni anggo irefleksihon hita on, buei do cara ni Naibata, buei do horja ni Naibata, na dob nyata bani goluhta, laho mambere haluahon, laho mambere malas ni uhur i tongah-tongah ni keluarga, i tongah-tongah ni katakan pardalanan ni goluhta, keluarga lepas keluarga. Tapi halani fokusta sering bergeser, bahkan melupakan, menyepelekan aha na dob ihorjahon Naibata ai bani goluhta, sehingga kita tertarik dengan objek yang ada di sekitar kita, bahkan melakukan apa yang ditawarkan oleh lingkungan di sekitar kita, akhirnya kehidupan kita juga semakin kacau balau, semakin mengalami kesulitan. Nah, halani ai perlu tumang ingatkan kembali. Haholongi ma Tuhan Naibatamu humbani bois ni gogoh, humbani bois ni pikiranmu, ase boi jumpah ijon ganjang ni umur, kebahagiaan, ronsi berkat-berkat yang melimpah. Ihatahon do bani ayat 3, antong, tangihon ma alo Israel, anjaha haporluan ma mangkorjahon in, ase marhasonangan ham, anjaha ase lambin buei tumang nasiam, songon na dob pinarbagah ni Jahowa Naibata ni ompungmu bamu, i tanoh habohoran ni dalih pakon manisan ni hurama. Fakta. Anggo iparbete hita ge i tongah-tongah ni kehidupan bani panorang parpudi on. Anggo na ijia, hata ni Naibata na isobut bani ayat 4 pakon 5, tangihon ma alo Israel, anggo Jahowa Naibatamu in sadasi do Jahowa. Anjaha maningon haholongonmu do Jahowa Naibatamu humbani sagala uhurmu pakon humbani sagala tonduymu pakon humbani sagala gogohmu. On isahapkon, on totap ibaritahon, on totap iajarhon anjaha ibicarahon i tongah-tongah ni keluarga. Mambahen boi keluarga ai totap mangalami sukacita, ronsi mangalami damai sejahtera. Nah, mari kita lihat bani panorang parpudi on. Kira-kira i tongah-tongah ni ruang dialog ni keluarganta, aha do kira-kira topik na sering ibicarahon hita? Anggo halak Israel, kasih kepada Allah sebagai objek utama percakapan keluarga. Ai do ise sanggah pardalanan, sanggah laho modom, sanggah hundul-hundul, maningon sahapkononon, maningon baritahonon do ai hubani niombah. Kira-kira bani panorang sonari di ruang keluarga kita misalnya, apa kira-kira topik yang kita bicarakan? Nah, kembalihon hita ma songon na bani bangsa Israel on ijia. Ase lambin sukses, lambin bahagia, lambin roh buei ni pasu-pasuon ni Tuhan jalohonta. Memang gampang-gampang sulit do mandalankon on. Tapi ketika kita melakukan dengan taat dan setia, yakinlah, alamilah sukacita dari Tuhan Allah. Kalau kita lihat sekarang, fenomena sekarang, televisi pakon media-media yang lain ma menjadi pencerita bagi keluargata. Anggo na ijia posisi ni orang tua sebagai pengajar dan anak-anak sebagai yang diajar. Tapi sekarang domma berubah ai tene, lang be orang tua sebagai pencerita, pengajar, tapi domma media, televisi, dan katakan berita-berita yang lain di sekitarta menjadi pencerita. Sehingga yang mendominasi kita adalah ide-ide dari media yang ada di tengah-tengah kita sekarang. Ini juga sangat berpengaruh sehingga di tengah-tengah keluarga sulit membuat suatu rembukan, membuat suatu komitmen. Karena masing-masing telah tercantol dengan media atau komunikasi yang ada di sekitarnya. Nah, kita diharapkan, terlebih ma nasiam inang, hita ganup i tongah-tongah ni keluarga, maningon ikembalihon hita tene orang tua sebagai pengajar, sebagai pendidik yang pertama di tengah-tengah keluarga. Dob konsi ai pe baru boi ilanjutkon hubani na legan ai. Tangkas dibotoh hita, naha pengalamanta diajari oleh orang tua kita dengan versi, dengan model yang seperti zaman dahulu, tapi konsep dan dampaknya sangat baik i tongah-tongah ni kehidupanta bani goluhta na ialami hita das bani panorang sonari. Nah, hal-hal yang baik yang kita terima dari orang tua kita, dari katakan pengalaman rohani kita bersama dengan keluarga kita, maningon toruskononta do ai bani niombahta. Ase lambin ialami hita sukacita na i tongah-tongah ni kondisi zamanta sonari, boi hita semakin mengalami sukacita dan kebahagiaan. Halani ai diharapkon marhitei ni topik ni ambilanta on pe, temani mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama. Nah, halani ai mewujud nyatahon on, jadilah pencerita, pengajar bagi anak-anak dan keluarga kita. Sehingga holong na humbani Tuhan ai nyata, boi iahapkon, boi ialami hita. Parlobei do ai hubungan suami dan istri, khususnya orang tua dengan anak-anak, maka ini akan menjadi cahaya, terang, sinar di tengah-tengah lingkungan atau di tengah-tengah keluarga kita masing-masing. Amin. Paunduk hita uhurta, martonggo ma hita. Makasih Tuhan, porsaya do hanami ibagas kuasa-Mu, anggo tongon-tongon berani hanami mangkorjahon hata in bani haganup situasi ni goluhnami, terjadi do pembaharuan. Lambin gok do malas ni uhurnami, janah lambin buei do pasu-pasu na ijalo hanami. Boi do isaksihon hanami on Bapa i tongah-tongah ni kehidupannami das bani panorang on. Nah, halani ai idop uhur-Mu Bapa, tarlobih ma iwan hita kuria-Mu. Tongah-tongah ni pergumulan, perjuangan, tarlobih mandompakkon masa sulit bani panorang parpudi on. Baik pa ekonomi, keluarga, niombah, ronsi aha na ipikirhon na iporluhon hanami bani pardalanan ni goluh berikutni. Ibagas idop ni uhur-Mu do ma ipatugah Ham bani ambilan sadari on, ase berani hanami parlobei mangkaholongi Ham humbani bois ni gogoh, humbani putih ni uhurnami, dob konsi ai iberehkon Ham do homa, katakan, tindakan pangkorjahonon ai bani lingkungan, bani sekitarnami. Ai ma mambuktihon bahasa holong-Mu ai domma marhorja bani goluhnami. Tarima kasih hanami Bapa, pasu-pasu Ham wan hita kuria-Mu GKPS Resort Bekasi, ase lambin gok malas ni uhurnami. Ibagas Kristus Jesus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amin. Paima masuk hita bani tonggo syafaat, puji hita Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 309, ayat 1 tambah ayat 2. Marilah kita berdoa. Bapa kami yang di surga, Bapa yang kami kenal di dalam nama Tuhan Yesus, sore hari ini kami bersyukur Tuhan, karena ibadah kami secara online bisa berjalan dengan baik dari awal, pertengahan, hingga akhirnya. Kami juga bersyukur Tuhan buat semua inang yang boleh bergabung saat ini. Tuhan berkati kami, Tuhan tolong kami. Berikan kekuatan kemampuan bagi kami untuk tetap Tuhan bisa memuji dan menyembah Engkau. Buat para inang yang belum bisa bergabung, apa pun yang menjadi aktivitas mereka, Tuhan Yesus campur tangan. Dan biarlah untuk minggu ke depan, mereka juga bisa bergabung bersama kami untuk melakukan ibadah secara online. Buat firman Tuhan yang sudah ditaburkan pada sore hari ini, Tuhan Yesus berkati, Tuhan Yesus tolong, berikan kekuatan kepada kami. Biarlah Roh Kudus-Mu yang menerangi hati kami, supaya kami boleh mengerti akan firman-Mu. Karena firman-Mu ini adalah kekuatan bagi kami. Firman-Mu ini adalah penolong bagi kami dalam menjalani kehidupan ini. Kami juga berdoa, Tuhan, buat hamba-Mu yang melayani kami sore hari ini. Tuhan Yesus, Engkau berkati pelayanannya. Tuhan Yesus berkati keluarganya. Tuhan Yesus berkati anak-anaknya. Cukupkan segala kebutuhan mereka, Tuhan. Berkati terus pelayanannya di mana pun berada, sehingga dia boleh menjadi berkat Tuhan, sehingga banyak jiwa yang diselamatkan untuk Tuhan. Kami juga berdoa, Tuhan, buat pimpinan pusat kami yang ada di Pematang Siantar. Tuhan Yesus, Engkau berkati, berikan hikmat kebijakan buat mereka, sehingga mereka, Tuhan, bisa mengambil keputusan yang terbaik untuk kemajuan GKPS di seluruh Indonesia. Berkati keluarga mereka, tambahkan berkat buat mereka, Tuhan, supaya mereka tetap bersemangat, Tuhan, untuk melakukan pelayanan di hadapan Tuhan. Kami juga berdoa buat PHMJ, kami juga berdoa buat majelis, kami juga berdoa buat pengurus sektor, kami juga berdoa buat guru sekolah minggu, kami juga berdoa buat pengurus seksi, terutama seksi Inang, Bapa. Biarlah Tuhan berkati semuanya, Tuhan, pribadi lepas pribadi, untuk bisa melakukan pelayanan yang terbaik, supaya hidup mereka juga boleh berdampak kepada orang lain. Dan biarlah Tuhan yang selalu dimuliakan dalam kehidupan mereka. Kami juga berdoa, Tuhan, buat jemaat-Mu, mulai dari sektor 1 sampai sektor 6, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Tuhan Yesus, Engkau berkati semuanya, Tuhan. Apa pun yang menjadi persoalan kehidupan kami, apa pun yang menjadi masalah kami dalam menjalani kehidupan ini, Tuhan Yesus tolong, Tuhan Yesus berkati, terutama, Tuhan, dalam situasi pandemi COVID-19 ini, Bapa, banyak yang terdampak, Tuhan. Tuhan Yesus yang menjadi penolong, Tuhan Yesus yang menjadi solusi dalam kehidupan kami. Kami tahu, Tuhan, tangan Tuhan tidak kurang panjang untuk menolong kami. Bapa, kami juga berdoa buat pemuda kami yang membutuhkan pekerjaan, yang membutuhkan pendamping teman hidup, dan juga, Tuhan, keluarga yang mendambakan keturunan. Untuk lansia, Naomi, Bapak na mabalu, anak yatim piatu, Tuhan Yesus, Engkau berkati semuanya, Tuhan. Biarlah semua mengandalkan Engkau, berpengharapan kepada Engkau saja, karena Engkaulah yang menjadi kekuatan, Engkaulah yang menjadi sumber solusi dalam kehidupan kami. Kami juga berdoa, Tuhan, untuk ibadah yang dilakukan setiap hari Minggu dan juga ibadah pertonggoan setiap hari Jumat, walaupun masih dilakukan secara online. Biarlah Tuhan berkati semua persiapan, biarlah Tuhan berkati semua jemaat-Mu untuk boleh mengikuti ibadah itu, Tuhan. Karena firman-Mu ini adalah kekuatan bagi kami dalam menjalani kehidupan ini, Bapa. Kami juga berdoa, Tuhan, buat keluarga yang berduka, yaitu keluarga dari Sintua J.B. Purba, Tuhan, karena dia telah kembali kepada-Mu. Berkati keluarganya, Engkau berikan kekuatan, Engkau berikan penghiburan, dan biarlah Engkau yang menjadi Bapa di tengah-tengah keluarga itu, Tuhan. Kami juga terus menyampaikan doa-doa syafaat kami, Tuhan, buat mereka yang sakit saat ini, Bapa, baik yang di rumah maupun mereka yang terbaring di rumah sakit. Tuhan Yesus, berkati semua apa yang mereka makan, baik minuman, baik obat-obatan, ataupun makanan yang sudah disiapkan. Biarlah itu semua membawa kesembuhan buat mereka. Berkati tim medis yang menolong mereka, Tuhan, sehingga mereka boleh sembuh dan kembali berkumpul bersama dengan keluarga. Demikian juga Nova boru Sinaga, Tuhan Yesus yang terus menjaga, Tuhan Yesus yang terus memberikan kesehatan buat dia. Bapa, kami juga berdoa, Tuhan, buat bangsa dan negara kami. Kami serahkan bangsa dan negara ini ke dalam tangan-Mu. Ampuni bangsa kami yang sering mendukakan hati Tuhan. Tetapi biarlah dengan situasi seperti ini, Tuhan, kami boleh bersatu, Tuhan, untuk memohon hanya kepada Engkau saja untuk kemajuan kebaikan bangsa kami. Terutama di situasi saat ini, Bapa, banyak yang terdampak, Tuhan, akibat COVID ini, Tuhan, baik di bidang ekonomi maupun sosial. Tolong, Tuhan, berikan kekuatan kepada kami, Cukupkan segala kebutuhan kami, Bapa, untuk para pemimpin bangsa kami, baik presiden, wakil presiden, dan juga para menteri. Engkau berkati mereka semua, Tuhan, untuk boleh bekerja sama, boleh bersinergi, Tuhan, untuk melakukan yang terbaik untuk kemajuan bangsa dan negara kami. Untuk pemerintah daerah juga, berkati mereka untuk boleh bekerja sama dengan pemerintah pusat, sehingga boleh bersama-sama bergandengan tangan melakukan yang terbaik buat bangsa dan negara ini, Tuhan. Terima kasih, Bapa. Terimalah doa kami ini yang kurang sempurna ini, Tuhan, beserta dengan kami, di dalam nama Tuhan Yesus. Ampuni segala dosa pelanggaran kami yang kami lakukan yang tidak berkenan di hadapan-Mu, baik sengaja maupun tidak sengaja, sehingga kami boleh menjadi berkat, kami boleh mendapatkan berkat yang berasal daripada Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Puji hita use Tuhanta, marhiteihon ni doding Haleluya nomor 406, ayat 1, sambil patupu hita ma galanganta. Hatahononta diatei tupa ma, ai negaranta tanoh na lambun, laut bolak dolok ni Perata, talun jenges apar do haganup. In haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasuni simada kuasa Tuhan Naibata. Martonggo hita, tutup hita ma ibadahta. Ham Tuhan Naibata na marhabangsa i nagori atas, roh hanami manombah Ham. Bani pangkasomanionmu, idop ni uhurmu domma ijalo hanami hatamu na mapansing in. Janah nuan domma iondoskon hanami galangannami hu Bamu. Idop ma uhurmu, pasu-pasu Ham ma in, ase boi gabe gogoh na baru hubannami, bahen hasangapon ni goranmu. Ibagas Kristus Jesus jalo hanami riap pakon tonggo on. Amen. Riap hita mangkatahon tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na pansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, hagogohon, pakon hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Tarpuji ma Tuhan, halani domma mardalan ibagas na dear acara ibadahta sadari on. Ulang lupa hita inang mangisi daftar absen pakon patumpuhon galanganta. Lambin marmulia ma Tuhan bani sab tanoh on. Amen.